Pregjam hampang song atum chingrum si dokmoka fresh IBA long pherang kya mai kepha. Arkoi ni pioneer keparni Adap kepiponpedet dokmoka forest IBA long Mahamaya Youth Development Committee KSA Bokolia District Committee KSYC Havraghat Regional Council KFA dokmoka Head Branch Karbi Unemployed Youth Association dokmoka forest IBA long pherang kya mai kepapon. Bangso perangke mai ke paponang kok athela ke non kaselam bom krongpli atowar ke krongpu tokmuka pen den gangalong longli kidun atum non puanta longlianam atangka chilongwang welang lapen rasingja klam lapen samson sing di LP School and Central Forest Range pu keparlo. Central Forest Range keparlo pu ajoy ni longlehem puatum longli anam tangka chilong lelang lapen kadokawi longli anam tangka chilong et nangji pusi choning ripon. Lapen bangso Central Forest Range keparlo along kedo an arong araratum non het non ripen kedo arong kali ningkan plikep thongkep an soselo pusithan pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta longle pata pilosita non krong pli atowar nang kilirok apor ke Central Forest Range along le pusi pukok abangke ning duk piklo pusi pherangke ma along ning jepon. Lapen kadokawi abang pibang puatum longliana matangka chilong le atum an chilong et nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Land and Revenue EM Amar Singh Tiso Forest Board Maipur Richard Togbi Lapen Local EM Lunsing Tiranatuma choning ri padopon. Dongmukak pen rupising Hanse 365 News India. Ini Nelitum dab Dongmukak Forest IP long pherangke mai kepha onbang Nelitum tum song thom song thi chingrum bet pes lidor bangso me so pherangke me phapon bangso long tum Karbi Farmer Association ben khai minor song phangcho laben tum Karbi Student and Youth Council mani KSYC ala Haraphat Regional Committee ben Haraphat Regional Council ben President Longsdar Inle pen kudu tulang KSA Bokolia District Committee pen akai ojorong tihon lapen kuya Vice President Central Committee Vice President akai long tiram teron akai pen jenglok ni tongda local ni tum dokmoka youth atum stame dolo sini ni tum ahok pet ni Nelitum pherangke mai ke phapon alamthe bangke lahen lo non la section 2 for line alamthe puthak Nelitum pherangke mai ke phapon labang lahen lo je Nelitum labangso pherangke amai lo Nelitum kachuni ripon kang Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akai Dr. Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong Autonomous Council CM akai lapen Nelitum dak Mahamaya local EM akai Lunsing Keron lapen Land and Revenue EM akai Emergency so Nelitum songching rupet pen kachuni ripon kang tum alamthe bangke lahen lo je Nelitum dokmoka pen Dengong ni kaya mati sirotharang kurang kangan ladak ni tum Central Forest Range purilok pu ajoy ni ben ni tum ladak land beneficiaries mati la ni ahin thu tumba la compensation la tangkalong ni pusipu la sila bangsa long compensation la long ni tangkabang ni tum kaddo be beneficiaries manta PM nang jimati long et nang ji la sila bangsa long Karbi Anglong Autonomous Council CM akai Dr. Tuliram Ronghang la penlo Mahamaya local MEC mati Karbi Anglong Autonomous Council EM akai Lunsing Keron akai la pen Ndotulang Land and Revenue EM la pen Forest EM la pen Forest Board Chairman akai Richard Togbi sitami la bangso long Nelitum dongka kararapan mati dengong kararapan la bangso Forest Reserve Rilok bolong la rong ner kebrok sir kebdo labang suarong non pen non headle kiseng momong kali ningkan kikep ningkan poke papran ben sila bang suarong rong ni rong komputali rong trong edo labang so arong aphan ni tamit pota Karbi Anglong Autonomous Council pen Land and Revenue Department tamit pota penangan kipitang dolo pen pota kelong ni tumtais edon dongi dolang sini tumar julong la sila long le pota ke dotang la pen land beneficiaries ke dotang tumhanan ke la bang so for land compensation atangka pipon rek nang ji pusi Nelitum la bini song chingrum pen Nelitum hajuni riponiglo lapen abang sorong jasmet pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kami cirap cita pon rek nang ji lapen la Nelitum la bang beneficiaries tum han rapik nang ji pusi Nelitum song chingrum pen again pen bini Nelitum kado we khas kami nang cirap cita pon iglo lapen Nelitum ahin pen isi aku kacani pon sudah tulang la compensation atangka bang prapjin pen beneficiaries tum han kipilakji hasil itu mahin pen natum Karbi Anglong Autonomous Council and Revenue Department pen jinglok Karbi Anglong Autonomous Council kecari pon tim Karbi Anglong
aki hai mate aki hoi Dr. Tulira Rohan Karbi Anglong Network Council CM aphas tami tuning ripon lo lapen land and revenue ye makai morsi diso aphas tami tuning ripon lo lapen abangso compensation atangka prapjin pen non la ako echik luang bong kadua beneficiaries ki doan khas kami la compensation atangka kipi budget la khasi tuning ripon lo athe kedam tang Durga Puja bati General Karbi Festival aprang PG put alam klang lo ons tami pipeder lo lapen non la Christmas aprang tami PG pulo tami pipeder lo si Nelitum si tami tumdak local dongka local mati la tumda local la organization do ansi tami nitum la bakso for line along le kebang mani tum ning arong pilo kwan ni army yani kan tami Nelitum bakso for line ranji pe ni tum ning karong dolo ranji pe la si nitum kwan ni army lada ningkan si aprang mati la chiklo yon khojen chok aprang pe na akam cheng bom lo for line akam stami Nelitum kado wes tami rakum tami bakso kache donang ke chipaklang dong lo nitum ning aro reti lo so for line ke bang pen la pen Nelitum stami al atang kalong ni pina pos stami claim dam bom lo akam bang stami pini arnian stami Nelitum claim dari ta pe ja ta pe wes stami Nelitum la compensation atang ka bang long la pu si Nelitum rakum tami ning thelo la pen la for line long le ke bang pos tami Nelitum korban ke budget ponol pen tum chedon pon lo la si la bang so long na ni pesta mi tum compensation na tangka long le det si tami akama claim bom lo tami tum kudun telo si nona ba kemi tum kenangan 50% ni 60% ni akama kamang tangel lo la posinili tum phan pini anian tami beneficiaries tum phan inur phanta sekai si sita pai pajir jina la si prapjin pe la bangso compensation na tangka bang beneficiaries ke doan phan kipi pajir la pasi tuning rilo uthoda ko nilihin ben tuning ri tu almang la lo tim Karbi Anglong KCM Tulira Rohan penting lo la land and revenue department la pen forest department tum phan prapjin pen la so forest land purilo mate forest village purilo ko bangang litum claim dam pon pen Nelitum rat phan Nelitum la local arar phan ka chinghon kanghon ka jinso pen Nelitum claim dam pi pon la pen Nelitum jerap chitu dun be la pen ba so compensation ba la da bong ka arat tum phan Nelitum rap dun pen pelong mek po Nelitum ning je ke pon la si thot nili hin ben pinil ba so phenan ke mai ke pha alamthe pi bang ge pan se pon